bo przecież chore to, dlatego to pierdolę. A co? Mam się przejmować, stresować, chodzić, żałować? Pierdolę, bo wolę to niż się ścieniować. Po co? Jebać to, weź sam zobacz, bo chodzi o to, by się spróbować dystansować. To jest motto, no i ja to pierdolę, nie wczuwam się innie, proszę, tworzę swoje. Tak gorzej lub lepiej złożę, masz to w sklepie, tak normalnie. Ja pierdolę, trudno, co zrobić? I tak chuj mnie obchodzi, czy ktoś się w tym ze mną zgodzi. Każdy robi co chce, dobrze lub źle, sam to już wie najlepiej. Pierdolę to, wyłączcie to jak chcecie. Pierdolę to, co zrobić? I tak chuj mnie obchodzi, o co tu w tym wszystkim chodzi. Każdy robi co chce, dobrze lub źle, sam to już wie najlepiej. Pierdolę to.